Il était une fois un orphelinat autour des enfants. Parmi eux se trouvait une fille, aux cheveux noirs matés et aux yeux métis. Elle avait un ami avec qui elle passait de nombreux moments et une chanson dont tout seul avait le secret. Un jour, comme beaucoup de ses frères et sœurs, son ami fut adopté. Et c'est sous un ciel étoilé qu'il espère de l'horizon, avec la promesse de se revoir un jour. Quelques mois plus tard, sans nouvelles et inquiète, elle partit à sa recherche et fut très vite confrontée à la réalité. Et vite, il n'y avait rien pour le soutenir. C'est cette nuit-là qu'elle avait repris. L'orphelinat n'était qu'un élevage où se faire adopter signifiait se faire tuer pour être mangé par des créatures appelées démons. Le cœur noirci par la haine et la colère, en comprenant que sa situation était sans issue, elle se fit la promesse de survivre. Elle devint alors sœur apprentie, devenant meilleure chaque jour, éliminant ses concurrents par revers de mon naissance. Elle passa par toutes les épreuves pour devenir enfant. Elle finit par revenir à cet endroit, chargée de souvenirs en se jurant une nouvelle fois que quoi qu'il arrive, elle survivra. Vous voulez connaître la suite? Eh bien, ce sera à vous de l'écrire, mes chers enfants. On peut l'applaudir s'il vous plaît, Isabella. C'était pas évident, est-ce que tu veux remonter sur scène ou pas? Oui, ça y est, oui quand même. Ah, s'il vous plaît, cher public, Isabella. De l'œuvre, Deep Promise. Allez, Neverland, tu peux te mettre ici avec mon anglais qui est juste abominable, j'en suis sincèrement désolé. On peut l'applaudir, cher public, il y a eu un petit faux départ. Et c'est vrai que c'est pas évident parce que on peut se dire que les personnes se préparent longtemps. Bravo à toi, tu l'as fait.